Not Utata Mosamseleko, seeing all your comments, okay, dragging uMakhumalo, nina nisithi ayingomsebenzi kaMakhumalo that Umpilo is where she is today. Nina izolo ke nam ndiye ndaposta ku Facebook ndicongratulate uMakhumalo, bangena sana abantu bathi jonga ke sisi uMakhumalo ayingomama kaMpilo, umama kaMpilo nguye owenze umsebenzi. Just because singamboni kwi cameras it does not mean into yokokubana umsebenzi akawenzi. Khanke nibeke uMakhumalo kwi back seat nithethe ngomama kaMpilo ekunguThobile naye by the way. So ndiyuciwe ke kula post as a result ndade ndaxolisa ke, but Utata Mosamseleko nanku confirm everything that I said on my Facebook post. Uthi ke upostile isithombe apho ame nomama kaMpilo uThobile noMakhumalo his wife as well as Umpilo ke. Uthi yesterday it was a great day indeed for the Mseleku family. Undlunkulu Makhumalo Thobile Mseleku served us by raising Umpilo Ntle Aphile Mseleku. She made sure that she goes to school, okay? Because khona abanye ebebesithi no kaloku uMakhumalo wamthatha Umpilo semkhela phezulu. Yeah, understand? So uTumsileko, she uMakhumalo made sure that Umpilo goes to school and then up to university where she graduated. Siyabonga kakhulu Mzilikazi omkhulu for showing Umzansi that we can do it. Tumpilo's mom, Tumpilo, you must always remember that your mother has done this. To your biological mother, thank you for the opportunity, meaning that thank you for giving us umntanakho ba simkhulise simfundise. Ya understand? So ke abantu ke niyabazi babanjani banesigqubu, they're basically bringing back into kuya kwe last episode of Uthando Nesithembu bethi but wena wawuthe uMakhumalo into ayizele apha kwaMseleko akakwazi ukuyenza, she is failing to do, but uzisa financial assistance. But abantu jonga ngoku, which other wife of yours angakhomba athi nangu umntana uyigraduate? It is only uMakhumalo. uMakhumalo has served you above and beyond, so you have to be grateful for into oyenzelwe ngubani nguMakhumalo. So yeah guys, ke nazo indaba of the hour. What are your thoughts? Ndiyacela mas engage ane Sholins on my next upload. Bye.